Camera to baksa nosto tongo, baksa to choliya, baksa nosto tongo. Camera ma aswk use khaio ta chwng. Camera ma. Sitkari, sitkari pura wngkho, wngkho jakta. Heba dakti doga bai sujok da. Ha, ini doga sitkari jaga already police sasongno chwng, edi nogo sasongno chwng rwjak wngkho. Chere rok sama kalo le para para no rona nai ani song mana khayo. Ani kok khna di. Abo hwnkhe omo hai do. Ang to miya bo nono sajak. Chwrai rok to borok kotor rok. Ani khe swkang borok nuk phaikha. Hwnkhe borok hwnkhe sao, bongno norok ringwi thangwi mano. Borok tamo sa, borok je samani ang sanai, borok sao, miya police rok bo jotono detail nai thangkha. Hwnkhe madam, suri kaisa kaisa. Madam, nwng bini kok paigwna. Bini kok paiya ano sini, he. Hwnkhe nono ang sajak miya. Chwrai rok bono bachajak nukha pui. Bachajak nugwi, baba kisa dung dung khaikha. Mane, kogwi thangkha, hwnkhe borok khna de, sitkari do, doga lathi bo kha, dung bo khaikha, khna de. Borok pasta bo joto samaya. Nwng sanai lathi rwnai. Nwng sawano ang sugo. Nwng sawano ang mangwi nukha. Kirui khana borok nukha na. Kirui da pura pura nuknai. Kirui nuknai. Ani kok bujidi. Buji o toro di buji o sadi. Bujikha, ang hindu kok ora sana saya. Nwng guardian abo bono abo khayo. Just ang norok bai kok sanai. Abo khaidi bono, bo bai ang already kok sajak. Ang kok saya ang ta thangnai. Rohodi ora na kha. Belai kha khamo. Chwng saimano tini Agulini je sport college school tongmani, omo belai nami dami kisa school. Kwbangma students rokni imang tongo je future o kaisa sport tigi thangwi bongni imangno mukthang khainani. Phiyaba miyani hai salo chwng khoroksa chini mwnai, Alisha hwnwi mung, bo langma chokha. O hostel o bono abo tabuk baksa, hostel ni warden ni khukti khna mankhe suicide khaio hwnwi sao. Phiyaba chwng nukhungni borok bai kok samani pore chwng omono sai mankha je student kaham, mentally kunu torture khaijakya, mentally free, mentally pura. Hai phano bono borok suicide khaio hwnwi uansugwi maya nukhungni phasingtwi. Chwng tini warden bai bo kok salaikha. Warden phasingtwi sama hwnkhe student, agi eko miya school thangliya pho, hwnkhe bo naithogwi naikha, room o maliya, hwnkhe last o borok suicide manjak hwnwi sao. Phiyaba oro belai kaisa investigation dorkar. Tabuk chwng o police ni authority o phaikha, police ni in-charge AD Nagar ni. Chwng borok bai bo kok salaikha. Police no chwng fully cooperate khlaikha, borok sao chwngno fully chwngno trust khlaidi, chwng omoni investigate khai tongo, postmortem report phaikha hwnkhe o report ni onusare borok investigate khainai. Tei chwng sakha jehetu o jaga CCTV tongo ba, CCTV jate police rokni custody o naharjagwi seize khaijagwi borok omono CCTV naiwi tamo wngkha kubui hamya chaitogwi nainani bagwi chwng police no kobok kha. Phiyaba omo hai gotona o hostel o tini puilaya. 2023 o baisa wngkha, 19 o bo kaisa student torture khlaijakha, kwbangma gotona o hostel o wngwi thangkha. So omo hai gotona o hostel o simi tangwi wng, omo chini question. Omo hai gotona hostel authority, jodi warden jodi samuk mai hwnkhe kwtal warden tubudi. Kwtal warden tubuwi student no guide khaina bagwi warden kwtal tubuwi bono guide khlaidi. Omo hai gotona tini puila hwnkhe chwng gosina khamu, kintu omo hai gotona dui tin bar o hostel wngkha. Phiyaba hostel authority rok siring tongjak, borok gafiloti tongo bongni. Chwng omono appeal khlaikha police no je investigate jate kaham kwrwng khe wngna wngthun, tei student ni je family borok justice mana wngthun hwnwi chwng omono nai. Tei kaisa nukjakha oro hostel bai kaisa quarter complex pura nanglaijak, ba compound kaisa. O teibo kono kisu effect wngmano hostel abo nokni uansukmung toto. Chwng tini phai belai kisa chini bwkhao bo kaisa question kakha. Omo jehetu hostel complex ba, a jaga o tangwi kubuni quarter no, kubuni borok ni, mane kubuni department ni borok no o jaga tonijaknani. Hostel jehetu student ni bagwi swnamjago ba, sudu student tongthun bwla. A jaga o to kubuni family bai phaiwi hostel ni student rok no eklogo tonani kunu dorkar kwrwi. Sorkar ni to o Tripura o kwbangma jaga tongo. Borok omono separate khlaiwi student ni student hostel wise khagwi rinani bongni thani a ability tongo, sorkar rok omorok naina wngthun hwnwi chwng omono chwng tabuk authority bai kok sanai, chwng PSO bo thanai, omoni investigate bahai khe wngma chwng khe salainai.